Kilezi zakhamuzi, ilanga lanamhlanje le-Valentine bekusikhumbuzo sokuhlogeka kwethando emphakathini. Enyangeni ezimbalwa ezidluleko kube namacala amathathu wokubulawa kwabantu bengubo, kodwana bekube nje munye kwaphela umuntu obotshiweko. To end the cycle of abuse, we really need to start holding perpetrators accountable for their actions. As long as there's no accountability, people believe that they can just kill us and there's no consequence for that. Abatjhaga laba bathi amapholisa awasebenzisane nephiko lezokutshiswa komphakathi, baqinisekise ukuthi abenzi bezenzo ezimbezi bayabotshwa. Sicela insebenziswana ku-SAPS ne-NPA. Sicela i-accountability, i-results mazivele. Sifuna ubona ba ukhona umsebenzi owenzayo. Siyakhuseleka singawumama, singabafazi, sikhulisa abantwana. Sicela abahlali babambisana. Abanye bathi kudingeka ifundo neensetjenziswa ezaneleko zombuso ukulwisana nezenzo zokukhahlumezana ngokobulili. We really can't have one police van for two areas, three areas, two sectors. So that's a big problem. We need a response time of police is very poor. Abatjhagali babawa umphakathi ukuthi uvele ngaphambili uzokubika nawunemininingwana ngezenzo zokukhahlumezana ngokobulili.